Salvete sodales, si forte credis, nos iam versari in ea carta, quam nunc distribui, valde eratis. Nam nondum totum horatium flaccum absolvimus, ergo properemus ut it aliquando configiamus. Summus autem in capite qua quattragesimo secundo sive altro, ubi agitur de epistolis Horatianis, de eis operibus quae Horatius ultima scripsit, sunt autem epistolae et quartus liber lyricorum de quo jam dixi. Nunc ictum mecum legite quae scripsarem in epistolis iterum agit de ratione recte vivendi, sunt ictur sum tae e philosophiae morali ut jam pars saturarum. Hae epistolae sunt similes saturis multis logis, nisi quod epistolarum formam habent, id autem novum inventum est Horati. Nemo multi anteum epistolas scripserunt, sed nemo scripsit epistolas poeticas, quantum scio opocissimas. Exemplum fuerunt maxime epistulae Epicuris et ea, ea epistulae ut fere omnes prosa oratione con scriptae. Pergamus, de ratione recti vendi, non ut ait, Horatius gidicet, uni magistro addictus, unum semper sequaretur, sed levitate quadam, modo ad hanc, modo ad illam, disciplinam inclinans, dicit, se modo vel esse stoicum et virtutis satellitem, deinde autem de labi, ad jucunda praecepta Aristippi, quae fuerunt similia Epicuro. Sic, es non habet certam aliquam disciplinam, quam profitetur, ut fere omnes Romani uni disciplinae philosophorum addicti erant, Cicero erat academicus, ali Epicurei, tato erat stoicus, sit omnes, che in Horatius non item, sed modo hang rationem, modo illam sequitur, quae ratio, Horati ratios gidicet, in iuria nunc eclectica digitur. O saepissime audistis ratium, et Ciceronem fuisse eclecticos, sed hoc falsissimum est, certissimi, nam qui eclecticus est, eclegei, id est sibi elegit, e variis disciplinis, e variis scolis, id sibi arripit, quod sibi videtur esse idonium atque aptum, ut inde aliquid totum atque suum configiat, e multis fontibus derivans. Haec est eclogae, hoc vi facit, recte digitur eclecticos, sive eclecticus, sed minimi Horatius, nam, ut audivimus modo illam, modo han disciplinam sequitur, non sibi eligit, e multis, quod unde suum atque totum faciat. Item fere dicendum sti Cicerone, sed non plura dicere de hagre nolo. Pergamus, epistulae similis est etiam sermo poeticus, quem ad Augustum Ilius rogatu scripsit. Epistula ad Augustum solet vocari, qui non iure aliqui libro secundo epistularum adscribitur. In nostris codicibus distinguuntur duo libri epistularum. Primus liber, qui habet viginti epistulas, de inde secundus, qui habet duas epistulas, alteram ad Floram, alteram ad Augustum.
editores qui nunc sunt et credunt et adunt etiam tertiam epistulam, quae est ars poetica, se if convocant epistulam ad pisones, ut habeant unum librum et rebus epistulis, sed ego hoc minime credo. Nam falsissimum, certissimum hanc artem poeticam non est epistulam, et alio loco traditor, non una cum his epistulis, alio loco in codicibus, ergo id non credo, neque omnino puto Horatium eduabus epistulis confetisse unum librum, quamquam sig est in codicibus confitior. Ergo, hoc id igni videntur haec omnia esse separatim edita et facta ab Horatio. Primus liber epistularum de inde tres singuli libris. Atque hic queritur, Horatius cilicet, quod Romani male de poetis judicent, veteres, scilicet poetas, novis praeferant. Hoc maxime pertinet ad fabulas scaenicas, sive ad dramata, tunc enim Romae in theatris semper agebantur illae veterae veteres tragoediae enni et aci. Quas tamen Horatius ut agrestes, atque duras despigiebant, ne plautinae quidem fabulae ut nostis, ei valde placere potuerunt, quoniam plautus nimium videbator illi semper risum quaerere, neque tam elegans erat judicio Horatii quam par erat. Ergo hoc loco valle accusat Romanos eius temporis, quod non viderent iam esse multo meliores poetas, sed non in scaena, in scaena paucissimi aliquid scrivebant, quod actu dignum esset ut Ovidius, Medeam, ut Valgius, Rufus, digesten erant paucissima. Sed id voluit maximi Horatius efficere ut meliores ederentur fabulae scaenica. Legamus ultimum in libro autem de arte poetica inscripto, hic est titulus de arte poetica in codicibus, ipse quid poeta in carminibus sequi debeat praecipit. Hic est aureus liber, quem vobis maxime commendo, usquat saeculum duo devicesimum. Hic liber erat unicum fundamentum verae poeticae. Vir doctissimus ut gocet, dixit nihil umquam melius scriptum esse et scribi posse, dire poetica et gocet, dixit, quamquod Horatius, Horatius fegerit. Nunc autem sunt quidam qui hunc librum stultum existiret. Nemo it ante Horatium fecit, ut de arte poetica poetice scriberet. Nostis vos omnes fere iam Aristotelem de arte poetica librum confecisse optimum scilicet, sed non poetice fecit, sed oratione prosa, ut omnes grammatices et philosophie facere solent. Haec autem de arte hoc scriptum de arte poetica habet tres partes. Prima pars est de diversitate operum sive generum, quid in singulis generibus sequi debeant poetae. De inde secunda pars est de fabulis scaenicis rete instituendes, hic quasi admonet Horatius poetas ut tandem aliquando meliores tragoedias faciant quam illae fuerunt aci enni bacuvi et illae obsoletae tragoediae. Tertia autem pars est de virtutibus poetae. Nec de omnibus rebus dicit Horatius,
Setantum de arte ut titulus ipse indicat. Multi dicunt, haec ars non est. Non potest esse ars poetica, quoniam quid est in arte debemus primum definire, deinde acertis definitionibus et sententis debemus venire, de distinctiones debet esse more platonico ut fiat vera ars. Hoc Horatius non fecit, sed scribit quid in bucam venit, sic videtur. Nec habet certissimam forum. Tamen, hi homines qui hoc dicunt valde errant, quoniam Horatius non dixit se scribere artem poeticam, si id promisisset artem, debuisset sine dubio a definitionibus et distinctionibus proficisci. Sed id non dixit se scribere de arte poetica, quod aliud est. Quoniam in poesi multa sunt. Es plurimum valet in poesi, ut ipse Horatius novit ingenium. Multum valet ia, etiam ille furor poeticus, quo poetae instincti sunt, ut Cicero haet, et ipse Horatius saepe dicit in carminibus suis. Sunt est ingenium, sed est magna pars etiam artis. Ars ea sunt quae disci et doceri possunt et debent. Ea igitur Horatius praegibit de ceteris tacet. Eam ob causam rectissime inscripsit suum librum de arte poetica. Melius dici non posset, quare multi eam depravant in epistulam ad pisones, quos nuscam invenitor, in nullo codice hoc est inventum, eorum qui putant eam non esse veram artem, ergo alita appellanda est epistula pisones, et inde ter secundo libro inculcanda, ubi nuscam fuit. Satis diximus de Horatio, qui mortuus est ut nostis, anno octavi. Et nunc tandem arrivando veniamus ad poetas elegiacos. Sumus igitur in capite quadragesimo tertio, quod incipit a dicto Quintiliani, quod iam nostis fortasse, elegia quoque graecos provocamus. Ides nos Romani pares sumus graecis, nobilissimis illis graecis, in carmine elegiaco, quasi in certamen eos vocare possumus, sic ait Quintilianus in decimo libro, ed est in illo conspectu historiae literarum graecarum et romanarum, nec mentitus est verissime dicit, nam ea quae elegia amatoria dicitur, paene propria romanorum est, et sole dici ut nostis di römische Liebeselegie. Rarissime auditis de griechische Liebeselegie, sed semper römische Liebeselegie. Olim hoc opus gattum illes genus, a Callimaco filetaque sive filitaque utrumque nomen nobis traditor filetas et filitas, quos propertius Saepius laudat inventum aviris doctis putabatur. Quodiam propertius eos poetas Saepius dicit, putaverunt omnes eos poetas hoc opus invenisse. Unum tantum odo notissimum locum bogis, atuli initio libri tertii voes Callimachi manes et coi sacra filetae in vestrum quae somme senit irenibus, hic videtur eos laudare tamquam exempla suae poesis. Ergo, hangob causam, omnes credebant hos poetas id invenisse similesque olim elegias scripsisse atque illae essent, quae a Romanis factae sunt.
ne knung desunt qui credant hoc ipsum ut Martinus Hose collega meus doctissimus, sed tamen pauci sunt. Refutavit tamen Felix Jacobi, Graecista qui dicitor, Grammaticus Kilioninsis, qui de historicis Graecis, e Gregie meritus est, sed tamen etiam multa contulit ad studia Latina, ille igitur Felix Jacobi, qui Graecos illos, de aliorum amoribus, Calimachos, Felitas, de aliorum amoribus, Romanos primos de suis scilicet amoribus dixisse comprobavit, distinguendum esse ait Felix Jacobi inter subjektiv erotische elegie hoc vix latine verti potest et objektiv erotische elegie amores suos amores alios sic latine possumus dicere sine his monstris ergo notissimum ilius elegiae objektiv erotisch alium omnibus est eac bei saepe laudator a Romanis praesertim abominio de Acontio qui amavit Cylippe. Acontius non idem est adem Calimachos, sed Calimachos hum amorem Acontii diligentissime in carmine pot nobis e parte servatum est descripsit. Jacobus demonstravit exempla Romanorum huius subjektiv erotische Elegie, huius elegiae de suis amoribus, eius exempla non esse in elegiis Graecorum, sed in epigrammaticus, in brevissimis elegiis ib Italia invenimus fuerunt aus notissimi scriptores talium epigrammatum sunt Callimachus, Meleager et Philodemus, hos maxime secuti sunt Romani, sed etiam multos alios. Quod autem Callimachus tam saepe laudator apropertio, causa non in eo est, quod similes elegias scripseret, socet, quod et ipse, id est Callimachus ipse, noluerit carmen epicum facere. Nam propertius ut alii poete Augusti saepe monebantur praesertim a maecenate quantum scimus, ut aliquot carmen epicum dignum factis Augusti conficerent, id autem propertius utoratius recusavit, et hoc loco attulit exemplum Callimachi, quid ipse nolebat tale carmen epicum facere est, in notissimus locus in pro oemio aetiorum Callimachi ubi it dicit. Nunc Pergamus Romanorum autem elegiae it commune habent. Primum, quod non ad puellas ingenuas, puellae ingenuae sunt puellae nobiles, liberae, quas liciat in matrimonium ducere, ergo, ad non ad eas puellas, non ad puellas ingenuas, sed ad condicione inferiores mulieres praesertim libertinas pertinent. Sunt ancillae, sed praesertim sunt libertinae. Libertina est ea, quae olim serva, sive ancilla fuit, de inde autem manu missa est, sive liberator est. Eius primus princeps amator semper is fuit, qui antea dominus fuerat, qui liberaurat. Nunc amicam habuit pro ancilla, sic fieri solet, sed postea etiam poterant alii amatores accedere. Sic plurimi amores Romanorum Romanae juventutis spectabant ad tales libertinas. Hic libertinarum status manifestus est in Galli Lycoride,
Galli Lycurg ist est amica Corneli Galli et in Delia Tibulli, ibi certis testimonibus quimus eas fuisse libertinas, set etiam in alius, in aliis puellis et verisimile videtur, et minime audiendi sunt ei qui credunt eos poetas adulteros fuisse et cum matronis iure nuptis rem habuisse, et minime verum est. Et non id Carminibus manifestum fit. Hoc erit igitur primum, quod est commune omnium Romanorum elegiacorum, de inde, secundum, quod poetae se quasi servire suis puellis, quas dominas vocant, dicunt, hoc vos omnes nostris, hoc est notissimum illud servitium amoris, amator tamquam servus omnia qua iussit puella per agere cogitor non suis et alieni iuris esse videtur, simile huic servitium est quod saepe dicitur obsequium, obsequium est cum amator paratus est omnia facere quae cumque puellae liburit iubere ut eius favorem sibi conciliet et cognatum est, ut videtis cum illo servitio amoris, utrunque et illud servitium amoris et quod cognatum est obsequium rarissime invenitur in graecorum litteris. Unus locus est Platonis in convivii ubi tale servitium de scrivitur, sed philosophus ille est, et non spectat ad mulieres, sed ad puros delicatos, quae res est valde graeca. Isic ubicumque aliquid invenimus huius servitii apud graecos semper spectat ad puros, non ad puellas, ut apud Romanos fieri solet. Denique, nunc est tertium, denique, quod carmina sua, ideo poetae se scribere fingunt, ut eas dominas, plerumque duras, ites mor duras, acerbas, citis severas, ut eas dominas, plerumque duras, molliant sibique conciliant. Ergo ei poetae non scribere se dicunt carmina sua ad animos levandos, ut si quodam liberent cruciatibus amores, minime se scribunt ut puella legat et puella moveatur, commoviator, ut poela flectator, ut aliquando desinat esse tam dura, hoc est proposito. De hagre ego olim dissertationem iam scripsi, quae est die römische Liebeselegie als werbende Dichtung, quae omnibus arisit, sed antia nemo ignorat. Nemo haec legerat. Ergo. Hoc est egitur unum locum bobis atuli hic, hic est tibulli ad nominam faciles aditus per carmina quaero, ite procul nub musae sinilis tabalent. Ite procul musae, si non potestis puellam mihi molire, mihi aditum dare ad puellam faciles aditus dare, ite procul musae, nil habeo communico musis. Non videtur esse verus poeta qui talia dicit. Videtis, sic poesis fit pars servitii amores. Poeta etiam in carminibus pungendis, et semper ad dominam suam spectare. Pergamus, caput quadragesimum quartum. Inventorem huius operis, non tam Catullum,
qui tamen quaedam similia habet, quam Gaium Cornelium Gallum fuisse, e multis cognoscitur. Catullis und similes quaedam elegiae sibi epigrammatica, sed non totum librum elegorum fecit, neque habet illud servitium amoris, in eis quae spectant ad lesbiam, neque scribit sua carmina, ut aditum habeat aliquem ad lesbiam, nam nescimus nihil licit, de quaestione utrum lesbia omnino sua poemata legat negnem. Ergo, indem hic certum videtur, Gallum esse, quotiam Felix Jacobi rectissime dixit, Gallum esse verum inventorem huius operis subjektive römische Liebeselegie. Quamquam eius carmina paene tota perierunt. Plene pauca iam hoigrei adam. Fuit Vergili et Augusti amicus, Vergilio curavit ut acri restituarentur, si forte feministis, cum Augusto una saepe militia pugnavit etiam in bello actiaco, quam ob rem post victoriam actiacam sive Alexandrinam, Gallus ipse poeta amatorius factus est praefectus Aegypti, summus magistratus in imperio Romano, novae provinciae Aegypti praefectus, done huius rei etiam testimonium est in foro Sankt Petri Vaticano, St. Petersplatz, ibi est obeliscus, et hic obeliscus factus est a Gallo, et habet vestigia quaedam inscriptiones, ab ipso Gallo incisae, ibi, in venio haec nunc legi potest, I vestigiis legi inscriptio quam Gallus hoc loco figit. Nuper haec res inventa est, diu erat plane in nota. Donec is est Augustus ei amicitiam renuntiavit, quare ipse se occidit. Causa erat, quod putabatur Gallus nimis gloriose intervina dixisse de suis factis et Augusti animum valde laesisse. Accusabator etiam a senatu et de inde sibi ipse uem attulit. Nunc transiamus ad amores, amavit autem mimam, actricem scaenicam, sive meretricem hetairan notissimam cuteridem. Eo tempore primum invenimus notas meretrices, quorum nomina tenirum, ut fuerunt ab graecos illa tais, lais, fröne, sic nunc, etiam sunt nobiles meretrices Romanae, haec autem mulia cuteris nomine, erat primum nomen eius erat volumnia, quoniam a volumnio erat liberata, is fui primus amator eius, de inde multi alii accesserunt pare certem Marcus Antonius, qui etiam suam uxorem neglexit ut secum duceret illam cuteridem volumniam. Cuteris autem erat nom de guerre, Künstlername, Gott. Artifices sibi ipsi dare tale nomen solent ab insula veneris quae est cutera. Quam in carminibus, Gallus, lycoridem appellabat, quare lycoridem quoniam ipsa erat musis amicas, fuit autem quidam
Apollo Lycoreus, hoc erat cum nomen quodam Apollinis evap causam volebat dicere eam puellam esse ut Apollinem deum musis amicam. Cum ei quatuor libros amorum dedicaret, hunc titulum amores nobis servius tradit, postea eodem titulo etiam Ovidius suos elegos scripsit, Jacobi putavit omnes elegos amatorios romanos appellatos fuisse amores, sed id valde incertum est. Qui, id est amores, diu e sola ecloga decima Vergili noti erant, non notum erant, corrigite vos rogo, noti erant. Ubi ille, scilient in ecloga decimi, Gallum inducit in media Arcadia, Arcadia est patria bucolici Carminis, de amica sua, quae cum milite auffugerit conquerentem. Ad renum fugit, ad renum, una cum milite aliquo illa Lycoris, omnes die atque homines Arcadiae conveniunt ut Gallum miserum consolentur, sed Gallus desperat, nullum solacium accipit, sed eius longa oratio querela desinit un innotissima verba, omnia vincit amor, et nos quedamus amore. Notissimus, et omnibus Vergilianis puto hic versus, et verisimile est, hunc versum, et emultis verisimile est, hunc versum esse ipsius Galli. Nam apud similes versus apud alios elegiacos scriptores inimus, et Servius commentator Vergilii hoc loco tradit, hi omnes versus Galli sunt ex ipsius translati Carminibus. Hi omnes versus Gallicum ex ipsius Galli translati Carminibus, ergo Vergilius in hac oratione Galli multos versus Galli inter se junxisse et suo proposito accommodavisse credendus est. Hic nuper autem carta papyracea inventa est, quae cum plures ipsius Galli versus exhibet. Ab hinc triginta annos, non est nuper, ab hinc triginta annos, sit res fuit mirabilis atque audita. Saepissime inveniuntur novae papyri, sed semper graecis litteris instructae, tandem aliquando invenimus papyrum latinum, qui habuit versus Galli, quare multiputabant hoc verum esse non possum, et haec omnia esse a quodam grammatico ad ut ceteros fraudaretor cum posita. Sed collega nostra Franciscus Brunhölzl voluit demonstrare haec omnia esse spuria, sed refutatus est optime a Georgio Plenstorff. Hinc videmus Gallum iam aetate Iugae Iuli Caesaris elegos ad dominam suam confecisse. Caesarem ipsum cum admiratione alloquitur et suam puellam appellat dominam in his versibus quae sunt memorabilis, tandem ait fecerunt carmina musae, quae possem domina dicere digna mea. Quae possem domina dicere digna mea. Ut eo carmina possem sic dicere ut sint digna ut essent digna domina mea.
Hippidemus eum appellavisse suam amicam dominam quod posti quod alii de inde fecerunt quod non invenitur apud Catulum. Ceterum hexametris nemus grineum scripsit epulium aetiologicum id est tot est de origine aliqua de origine Ilius Nemoris Grinei ad imitationem euphorionis poetae obscurissimi qui fuit aetatis hellenisticae ille euphorion quem nemo breiter gallum imitari ausus est unus e romanis ausus est imitari illum euphorionem cuius mentionem scilicet hius Nemoris Grinei in ecloga sexta Vergilius facit significat id Nemus Grineum etiam Cicero cum irridens dicit de cantoribus euphorionis locus intusculanis notissimus quem locum omnes referunt ad neoterica sed quod minime viro est sed hic cum non nemum neminem nemo fuit praeter gallum qui umquam ausus sit euphorionem imitari et pluralis hic vanus est cantoribus euphorianis id est gallus et similes poetas ibi laudat Cicero ennium et adjungit quam est poeta ec regius ennius quamquam ab his cantoribus euphorionis contemnitur ergo inde mihi verisimile est aliquid de contemnendo ennio dixis gallum in pro oimio huius Pergamus ad proximum caput, quod et quae est quadragesimum quintum, eum, scilicet gallum, secundus est sextus propertius, qui int ab anno undetricesimo, usquat annum vicesimum secundum anticristinatum, tres libros elegorum amatoriorum scripsit ad cuntiam, quam vero nomine hostiam fuisse Apuleius affirmat. Apuleius est unicus fons verorum nominum horum, huius etymologiae, dicit etiam lesbiam fuisse Clodiam, Deliam fuisse Planiam, Corinam Ovidii omittit. Cunti aenomen etiam cum Apolline conjunctum est quoniam Cuntius est notissimum nomen cum nomen Apollinis. Titulum huius operis novimus multi credunt primum librum appellatum fuisse Monobiblon sed quod id mihi verum non videtur. Natus autem est Assisi, sive Assisii, in Umbria. Assisi, vos nunquam conjungitis nomen Assisi cum propertio, sed cum Santo Francisco scilicet ipostia ibi debigebat. Ergo una urbs duos homines maxime amatorios produxit alter praeco Christianae caritatis, alter amoris saecularis ut nunc agunt melius profani, maxime profani, sed interque summus amator. Certe Franciscus et Propertius est omnes Franciscum norunt, cum Assisium veniunt nemo quaerit Propertium, sed ad est quaedam Academia Propertiana, cuius ego membrum sum. Franciscanus non sum. Comque Franciscum quoque, amo! Quare in fine primi libri queritur de bello Perusino, in quo Octavianus sive Augustus crudelissime egit, Perusia est urbs nobilissima in Vicinia, Augustum tamen in hoc libro nomine non dicit in primo libro. Cum autem in amicitiam maecenatis acceptus esset, maecenas in libro primo nusquam commemoratur, sed postea saepissime,
Jam magis blandiri coepit Augusto in secundo et tertio libro. Nonunquam dicum, celibentissime velle canere, forte da facta Augusti, sed non posse, quod imbecillae vires ingenii eum prohiberen, et hoc loco saepe laudat Callimachum, qui item ic facere non potu isset. Blandiri coebit Augusto, quamquam ibi quoque se adversarium legum de matrimoniis fatetur. Iam tunc volurat Augustus ferre aliquam legem, quae juventutem cogaret ad justas nuptias. Ne semper se dederent his liberis amoribus, hoc propertio valde displicuit nam maluit libero amore quintiae frui quam ad aliquot matrimonium cogi. Pergamus in quarto denique libro postea adito, quiam non plurima amatoria habet, pauca amatoria, ipsam pugnam actiacam laudat, quis hoc credaret. Quindia eo tempore iam videtur fuisse mortua, quae tamen semel mortua in somniis ei apparet, et ut solet iurgator. Admiratione dignissimus liber primus est, in quo propertios, ut nemo antia, dolores ad quadio cruciatus eius describit, qui servitio amoris teniatur. Quem tamen amorem scidicet, usque ad finem vitae duraturum credit, quintia prima fuit, quintia finis erit. Hic fortas est notissimus versus propertii. Quin etiam trans mortis limina hung amorem permansurum credit. Tragicit et fati litera magnus amor. Magnus amor ne in morte potest, ne in morte quidem potest quiescare, sed tunquoque inter umbras pergit amare. Quod caucissimi dixerunt. Singulare testimonium maximi amoris. In secundo et tertio libros scilicet, se liberare studet a domina crudeli, quod modo melius, modo peius ei succedit, infine tertii libri tandem omnino se liberum clamat, tunc facit sacra in templo bonae mentis, ad bonam mentem antea fuit in servitio de mentiae, cum amavis et nunc autem adit ad bonam mentem. Hic primum in his libris Callimachus et Philetas ut exempla nominantur. In primo libro tantum modo semel dicit Mimnermum. Sermo propertiis, geriget, ubique difficilis, paene obscurus. Si voltis bene dormire, nolite legere propertio. Horribilis est, nil difficilius, pauce versus sunt faciles, ut cuntia prima fuit, cuntia finis erit, hac hoc visc intelliget, sed cedere. Ah! Difficillimi, semper, omnes res alita pronuntiat ad quel latinus sermo velis. Tamen, ut ait Quintilianus sunt qui propertium malint. Si in optimis est optimus, textus ipse horum carminum est valde corruptus, libri typis impressis catent editor conjecturis, et est vetus proverbium, quod editores tot proverbi. Tot properti, quod, hoc memoriae mandate, quod editores tot properti. non est unus simile.
Nun, eher dann tun wir da, wo wir es breilig haben, qua Hicks und et nihil aga Adam, si posso, ut ad finem tandem aliquando veniamus. Multo molior fuit albius Tibullus, amicus et horati et messallai, qui librum primum edidit anno vicesimo sexto, secundus post mortem eius, anno unde vicesimo divulgatus videtur, eodem anno quo Vergilius. Neque is doctrinam suam tam exhibet, tantopere exhibet, quam Propertius, qui ubique remotissimas fabulas mythoe, res geographicas etiam inculcat, sed, Tibullus, magis celat. Semel tantum modo unum mython, unum fabulam adducit. Concelebrat autem tres amores, in libro primo Heliae, de inde marati puri delicati, ergo est etiam amator puerorum, utiam fuit Catullus, Catullo fuit praeta lesbiam, etiam Juventius ille, de inde in secundo libro Nemesis iguas. Hi autem amores non inter se conjunguntur, ut inde continua quaedam narratio existat, sed quasi juxtaponuntur. Amat materiam, amat maritum. Neque nos docet, quid maratus de delia sentiat, o delia de marato. Nilo, haec non inter se non coherent. Sed si juxtaponuntur, motus si. Neque de levitate sua dicit. Nil. Ergo non hoc non explicat. Obscurum est. Sed ipsa verba Tibulli sunt lucidissima, maxime diversa a Propertio. Legite Tibullum, si bene dormire vultis. Legite Tibullum. Tibullus quamquam servum amoris se profitetur, vix minus se captum dicit ille capris vitae rusti. Hey, amat, multi eum appellant bucolicum, quod non verum est, quoniam non ad pecora, eius animus non est ad pecora cronus, sed ad agros colendos. Queritur autem saepe de saeculo suo, in quo pecunia plus valeat quam amor. Ut nos hoc Papa Benedictus, Johannes Paulus, omnes immer senken. Pro amore hodie valet pecunia, etiam Tibullus. Quam etiam causam dicit perfidiae, tam impuellis, quam impuris. Non lascivia aliqua est, causa perfidiae, sed pecuniae. Semper adsunt dives amatores, via se atrahunt et puellas et pueros. Et poetae cum suis carminibus omnino despiciuntur. Quid est, quid restat, paucissima adjungitur in corpore Tibulliano, quod dicitur, du opus libris, hic est in Delia et Marati, hic est in Nemesis, du opus libris, hic adjungitur etiam libris, est liber tertius, qui habet elegias lyctami cuiusam, quae non sunt malae, haut malae, et sulpiciae. De origine dubitator. No, de aqua stiole plura dicere quaia tempus deficit. Ergo proxima scola quid agamus, de camus, de Ovidio, et de scriptoribus prosaidis.